Iha loron tersa-feira ne'e, modalidade paralímpiku hamutuk lima hala'o despede ikus ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura antes desloka ba Tailándia hodi partisipa jogu kompetisaun Asian Para Games ne'ebé tuir oráriu sei hala'o iha fulan ne'e. Modalidade desportivu lima ne'e envolve husi para atletizmu, para powerlifting, para table tennis, para xadrez, no para badminton. Prezidente Paralímpiku Nasionál Timor-Leste, Mateus Lucas, komprometidu atleta sira preparadu partisipa tuir kondisaun ne'ebé mak iha. Hanesan lideransa iha Komite Paralímpiku, ha'u-nia komitmentu katak ami iha konfiansa katak ami-nia atleta preparadu atu ba kompete i ami la permite. Tanba iklima Timor ho iha Tailándia, ami seidauk hatene, depende. Iklima mós bele halo mudansa situasaun. Entaun, espera katak ami sei halo buat ruma ke ba povu Timor-Leste, ba nasaun ida-ne'e ho di'ak. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, motiva atleta no husu atu atleta sira mantein hatudu dixiplina durante kompetisaun la'o. I atleta sira-ne'e balu tuan, balu foun, i ita espera katak sira foun ne'e bele halo hetan netik prestasaun ruma. Sira tuan ne'e atualmente tan sira-nia esperiénsia, tanba balu karik hanesan jogus SEA Games ba ikus ba sira ona, tanba sira balu tinan komesa avansa ona. Espera katak ho esperiénsia ne'ebé sira bele motiva fali ita-nia kolega paralímpiku sira seluk, ne'ebé karik hakarak mós partisipa desportu nian. Ne'ebé ha'u dezeja de'it bom susesu, i kompete ho di'ak, kompete ho dignidade, i bainhira kuandu ita kompete la'ós de'it ita prestasaun, maibé ita mós aproveita oportunidade ne'e hodi aprende mós. Tanba modalidade defisiente ne'e, ne'e modalidade ida komplikadu, tanba iha númerus kompetisaun ne'e boot, i tenke espesialidade. Dala ruma ita hanoin katak ema kualkér matan-aat ida ka, nia bele partisipa iha númerus de kompetisaun iha desportu. Maibé, iha ne'ebá, iha modalidade, iha númerus oioin ne'ebé bele hala'o. Buat sira-ne'e atu bele kompete kuandu iha teste ba sira. Ita Timor, ho partisipasaun sira-nian ne'e, atu ezije ita hotu-hotu, liuliu ba ita-nia médiku sira ne'ebé kualifikadu ne'e atu halo teste ba iha atleta ho defisiénsia sira, para bele define loos númerus ne'ebé mak cocok ba sira, hodi sira bele konsentra, konsistente iha sira-nia formasaun, hodi nune'e iha eventus tuirmai sira bele kompete tuir númeru ne'ebé sira hakarak. Tanba ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, atleta defisiénsia sempre halo prestasaun beibeik, sira lori medalla emas barak ona mai beibeik ita. Espera katak tinan ida-ne'e iha SEA Games bele hetan tan medalla emas. Hodi nune'e sira hanesan baze para tinan ida-ne'e mós sira sei bá fali iha Asian Games iha Japaun, bele hetan mós prestasaun nafatin. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Enkuantu tuir oráriu tentativa, atleta paralímpiku sei hala'o deslokasaun ba Tailándia iha loron 15 fulan ne'e, no sei fila hikas mai Timor-Leste iha loron 27 fulan ne'e, envolve atleta hamutuk na'in 23, kompostu husi atleta mane hamutuk na'in 16, atleta feto hitu, no hetan mós akompaña husi treinadór na'in lima no ofisiál na'in haat. Entretantu, tuir observasaun GMN, iha ámbitu despedida ne'e la marka prezensa husi Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste no Konfederasaun Desportu Timor-Leste. David Gonçalves, GMN.